Nes i ddechrau'r cwmni gweithio tua 7 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Does i fewn i weithio ar brosiect sgilia, ac ers hynny dwi wedi gweithio fel swyddog marchnata i cyswllt ffermio, ac yn fwyaf diweddar dwi rwan yn brif gyfieithydd ar ran mapus iaith o fewn y cwmni. Mae mapus iaith yn cynnig gwasanaethau cyfieithu testun o'r Gymraeg i'r Saesneg ac o'r Saesneg i'r Gymraeg ar ran sefydliadau allanol a busnesau bach a mawr ledled Cymru a thu hwnt. Bendant oedd y cyfle i weithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth ddenodd fi i'r cwmni yn y lle cyntaf. Mae menter y busnes wedi'n nghefnogi fi i gwblhau arholiadau Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru. Fel rhan o'n swydd fel cyfieithydd, mae'n ofynnol bod ni'n aelodau o'r gymdeithas a dwi wedi cael cefnogaeth lawn gan y cwmni i wneud yr arholiadau hynny. Be dwi'n fwynhau fwyaf am y swydd dwi'n gwneud rwan ydy bod yna ddim 2 ddiwrnod ry fath. Mae yna ddigon o amrywiaeth o fewn y cwmni ag i'r sefydliadau allanol. Mae jyst yn rhywbeth diddorol, da ni'n cael amrywiaeth eang o waith i'w gyfieithu bob dydd.